Сахалыы сайаҕас санаалаах сахам дьоно. Бүгүн саҥа үүммүт сайыҥҥы күммүт хаһааҥҥытааҕар да уратылаах, күүтүүлээх күн буолар. Сахабыт сиригэр күөх сайын барахсан салаллан кэлиитигэр, ойуу тыа мутукча сытынан дыргыйа тыллыытыгар, ырыаһыт күөрэгэй чыычаахпыт көрүлүү көччүйэ дьырылата ыллыыр маанылаах күнүгэр биһиги бэлиэтиибит, Өбүгэ саҕаттан үйэттэн үйэҕэ үтүө үгэс буолан кэлбит саргылаах ыһыаҕы. Омукпут үтүмэн үйэлэр усталарыгар үтүө үгэстэри сиэрдээхтик харыстаан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэн, сайыҥҥы ыһыаҕы сүрүн өрөгөй, бастыҥ бырааһынньык быһыытынан ыһар. Айылҕа силигилии ситэр кэмигэр ыһыах үөрүүлээх түһүлгэтигэр дьон-сэргэ бука бары сөбүлээн тоҕуоруһар. Хомойуох иһин быйыл иккис сылын ыһыахпыт куйаар ситимин нөҥүө ыытыллар. Ол төрүөтэ биллэр. Ыарыы дьаҥ аан дойду үрдүнэн бүрүүкээн, дьон олоҕор доруобуйата кутталы үөскэтэн, биһигини барыбытын хапсыктан харыстыыр туһуттан маннык дьаһал ылылынна. Күндү дьоммут-сэргэбит маны сөпкө өйдүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Саха аймах күүтүүлээх кэрэ кэмэ, Сахам сирин сайынын өрөгөйө. Сибэкки оһуор күөх сирэм алааска саҥа күммүт алаарыйа күндээрдэ. Саламааттаах алаадьыннан угуйа, сааллаах сылгы сиэринэн айах тута, саамал кымыс кырылыы кыынньа, самаан сайын ыһыаҕа ыҥырда. Ситэн тупсан айылҕабыт киэркэйдэ, сиккиэр тыалтан хатыҥ чараҥ сырдаата, салгын минньигэс мүөтүнэн илгийдэ, саха урааҥхай сүрэҕин нүөлүттэ. Сайыммытын уруйдаан ханна эрэ салгыбакка чуордук кэҕэ чоргуйда. Сүрэхтэр үөрэ кэпсэтэр кэмнэрэ самаан сайыммыт ыһыаҕар ыҥырда. Саламалаах чэчирдээх түһүлгэҕэ сылаастык тунуйда түптэ буруота. Сэргэҕэ турда дьөһөгөй оҕото, сырдык санаа, уруй тускул үрдээтэ. Сахам дьонун оһуокайа эйээрдэ, сэлэлээн таҕыстылар киэҥ хонууга, санааны сайа хомус дьүрүһүйдэ, самаан сайыммыт ыһыаҕа ньиргийдэ. Чэйиҥ эрэ доҕоттоор, төлкөлөөх түөрэхпит түстэнэр, сайбарыын оонньуубут саҕаланар, ыралаах ыһыахпыт олохтонор, күүтүүлээх түгэммит үүннэ. Аҕыс иилээх саҕалаах айгыр силик бэйэлээх, аан ийэ дойду арылы далбарыгар, арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтара Төрүт өбүгэ үгэһин утумнаан, түөлбэ түһүлгэни төрүттүүр, төбүрүөннээн түмсэр төлкөлөөх түгэммит тиийэн кэллэ. Алгыс баһын салайар, ас үрдүн охторор аналлаах кэммит кэллэ. Дьоллоох туску туһугар толору чороону көтөҕөр дьоһун түгэн тосхойдо. Ырыа таҥха кэһиилээх ытык ыһыаҕы ыһар, сайыммытын уруйдуур ытык күммүт үүннэ. Быйылгы ыһыахпыт Россияҕа билим, Саха сиригэр чэбдигирии, улууспутугар үтүө дьыаланы оҥорооччу уонна нэһилиэкпит 300 кулууппут 85 сылыгар ананар. Ытык ыһыах ыһыллар, ыра санаа кынаттанар, дьол-соргу туругурар, сырдык иэйи түстэнэр күнүнэр, куйаар ситимин нөҥүө бар дьоммутугар кэскиллээх кириэстээх сириттэн итии-истиҥ эҕэрдэ ыытабыт. Дьэ дуо, доҕоттоор, ытык-мааны ыалдьыттар, тойон ньургун уолаттар, кындыы кыталык кыргыттар. Сир түннүгэ сээркээн сэһэн кырдьаҕастар, сир илигэтин игэринэ сылдьар иэйиэхсит хотун эбээлэр, ийэлэр, үйэбит үтүөтүн үрдүккэ көтүтүөхтээх үүнэр көлүөнэ оҕолор. Дьэ дуо, истэ сэргээҥ, көрө үөрүҥ, өйдүүн-санаалыын холбоһуҥ, сүрэхтиин-быардыын кыттыһыҥ, ыһыах алгыстаах түгэнэ саҕаланар! Көмүскэс санаалаах күн дьоно, аһыныгас санаалаах айыы аймаҕа, бар дьоммут, бука бары сүһүөххүтүгэр туруҥ, аламай маҥан күнтэн, киҥкиниир киэҥ халлаантан, аан айылҕаттан күүс-уох ылынаары, өй-санаа эбинээри, алгыстаах тоҕус хамсаныынан арчыланыаҕыҥ. Сир ийэ дойду сиксигин арыйан, Аан ийэ дойдум алгыстаах ардайын атыллаан, Үөһээ үрдүк айыыларын үтүө сырдык күүстэрин, алгыстаах тыыннарын иҥэриннэҕим буолуохтун. Тоҕус хаттыгастаах толомон маҥан халлаан тунаара сырдаан туругура тубустун. Туску! Аал уоппут күлүмнээтин, алаһа дьиэбит арчыланнын, төрүүр оҕобут төлкөлөннүн, саха буолан сандаартын. Күөгэл нусхал! Биир бэйэбит биэс буолан, түһүлгэбит кэҥээтин, түмсүүтүллэр күүһүнэн кэлэр кэскил түстэннин. Нарын наскыл! Урааҥхай саха омук дьоллоох олоҕо тубустун, орто туруу дойдуга дьоһун аатын уорайдын. Дьаралык! Иэйэр сүрэх тэбиитэ ис кэрэни арыйдын, хорсун сүрэх дьулуура холобурга сырыттын. Саргы! Хороҕор муостаах сүөһүбүт хонуу муҥунан хойуннун, сыспай сиэллээх сылгыбыт сыһыы муҥунан сырыстын. Хоро! Уйгу быйаҥ дэлэйдин, унаар күөх чэчирээтин, сир ийэ силигилээтин, барҕа баайбыт үксээтин. Күөгэл нусхал! Үөһэттэн үргүөр үргүйбэтин, алларааттан аргыар аргыйбатын. Күүстээх санаа күөртэннин, күннээх күрүө үөскээтин. Туску! Самныбат саргылаах саха буолан сандаарыҥ, кэхтибэт кэскиллээх киһи буолан килбэйиҥ. Уоруй! Үөһэттэн үрдүк айыыларын үтүө сырдык күүстэрин, алгыстаах тыыннарын иҥэриннэҕим буолуохтун. Тоҕус улуу дойдунан, тоҕус халлаан устатынан торҕо буруобут унаарыйар толомон түгэнэ үүннэ. Дьаҥтан-дьаһахтан араарар дьайар буруо дьалбыйдын, айыы күүһэ арыаллаах арчы тыла алкыйдын. Тоҕус хаттыгастаах толомон маҥан халлааҥҥа торҕо буруо унаарыйдын, добун түһүлгэбитин ыраастаатын. Сиирийэ барахсан сиик симэһин иҥэринэн, симэҕин оһуорун тэлгэтээри, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорунан эҕэрдэлииргэ бэлэмнэннэ. Дьэ дуо, доҕоттоор, түптэ буруотун унаарытан, түһүлгэбитин ыраастаатыбыт, киис ытын унаарытабыт. Ыһыахпыт түһүлгэтэ ыытыллар сирин арчылыыбыт. Күлүм аллан ничик аллай күөгэл. тыктын. Үөһэ диэкиттэн үргүөр үргүйбэтин, аллараа диэкиттэн аргыр аргыйбатын, кир-дьай сыстыбатын, кырыс санаа кыттыспатын. Алаас, алыс, арчы, арчы, арчылатаҕым буоллун. Дьэ дуо, доҕоттоор, түптэ буруотун унаарытан түһүлгэбитин ыраастаатыбыт, кии сытын унаарыттыбыт. Кыталык түһэн үҥкүүлүүр кырдала буолла, чэчир маспыт тэлибирии хамсаата, күммүт сып-сырдыктык чаҕылыччы тыкта. Дьиэ доҕоттоор, биһигинниин бииргэ буолуҥ, биир санааҕа түмүллүҥ. Куйаар ситимин нөҥүө көрө-истэ олорор бар дьоммут, өйдүүн-санаалыын биһигинниин холбоһуҥ. Аналлаах алгыс этиллэр күнэ-чааһа бото болдьоҕо тиийэн кэллэ. Араҕас биэттэн аарахтаммыт, кугас биэттэн хойууламмыт, саалыр биэттэн саамалламмыт, кытыт биэттэн кымыстаммыт, өлүҥ тунаҕастарбыт, иһит-иһит аайытын кырылаччы кыынньылар. Ыралаах күммүт ытык түгэнэ, кэрэ күммүт кэтэһиилээх кэрдииһэ үүнэн, үрдээн, тоҕооһон туругуран кэллэ. Үрдүк мэҥэ халлаан үрүҥ тыыннаах тоҕус үтүө айыыларыгар, аан ийэ дойду аҕыс аламаҕай иччилэригэр алгыстаах тылын тиэрдэ, бар дьонун баараҕай баҕа санааларын, көрдөһөр күттүөннээх саҥаларын кута-сүрэ буолан, тоҕус туруйа уол аҕыс кыталык кыыс арыалдьыттанан, алгысчыт аарыма кырдьаҕаспыт айгыстан аарыгыран таҕыста. Налыйан, намыраан биэриэҕиҥ, дьоһуннаах алгыһы тутуоҕуҥ. Алгысчыт Кириэстээх нэһилиэгин ытык-мааны олохтооҕо Айыы сиэр-туом анал үөрэҕин уһуйуутун ааспыт сэһэнньит, кэпсээнньит, дьону үтүөҕэ уһуйааччы Карл Семенович Григорьев. Күндү ыһыах ыалдьыттара, алгыс буоларыгар бары чуумпуран, налыйан алгыһы ылыныахайыҥ. Силээх хатааннаах үгэннээх айгыр чэбили аан дойдум айылгылаах аргы далбарыгар айыллан үөскээбит арҕаһыттан тэһииннээх аһыҥа санаалаах айыы хаан аймахтара Орто уйгулаах уорҕатыгар олохсуйан олорор Көстүттэн тэһииннээх көмүскэ сыналаах күн-өркөн дьонноро урааҥхайы сахойордара. Халлааҥҥа алаас кыдааннаах кыһыны туораан, сайыммыт кэлэн айылҕа ситэн тупсан туран миэлэтигэр Урааҥхай сахалар окко киириэх, күүстээх киириэх иннигэр сынньана таарыйа ыһыах ыһаары, аар оокутун оттунан, Айыларбытын, иккилэрбитин айах тутан аһатан, үтүө кэрэ тардыстан, алгыс этээри айгыстан эрэбит. Сөрүтүн аан олохтун хотуйан, Тиэстээх түбэтин иккитэ аал уоту отторбун көҥүллээҥ дуу диэн көрдөстөҕүм Сыатынан күндүлэтэҕим буолуох. Сиэртинньиктэрэ улугурдьаҕастаныам, харыстасыналаах хотун ыйдарыам. Айыы өргөлөрүн, алгыстаанын аһын кулуттаа диэн ааттастаам көрдөстөҕүм буолуохтун. Алгыс үөһэ аанын, баргый сэбиэт ааһан, алгыстаан амалыйдаан буолуохтун. Айыы оҕолоро, урааҥхай сахалар, сомоҕолоһуҥ, бииргэ буолуҥ, кыргыттаргытын кыйдаан, ордурҕаайытын ууннуҥ. Кырдьаҕаска кыаммакка кыһаллар буолуҥ, аартык суолуттан аараабыты аһатан ыытар буолуҥ. Уонна үөһээҥҥи кыайыыларбын үстэрбин, сирдэҕэй түөтүлэрбин Антоннаах урааҥхата аһылынан аһаталаатаҕым айыы олору. Көрдөххүнэн көтүтэр, көрдөххүнэн көтүтэр оҕолорбут сиэннэргит, хос сиэннэргит үтүө таттыстыннар, үөрэҕинэн аньыыстыннар, Куһаҕан дьаллыкка куолуйбатыннар, аһыы утаҕар тайбатыннар, табаах дьаатын тардыбатыннар. Сахаларын тилин, улуустарын, бөһүөлэктэрин үчүгэй өттүттэн аахпыта тартыннар. Үөстээхпит сиригэр аан бастакы көстүбүт алмаастаах кыырпаҕын курдук кытаанах доруобуйаланыҥ, кини күлүмүрдэс сырдыгын курдук ыраас дууһаланыҥ, сааскылыы сандаархай сайаҕас санааланыҥ. Тахсан эрэр күн саһарҕатын курдук күлүмүрдэс мичээрдэниҥ. Бөрө уостар бүлүүрэн наҕыл сүүрүгүн курдук уу-нуура олохтонуҥ, устубут буойугуланыҥ, кэхтибэт кэскиллэниҥ. Сүрэхтэнэн, бэлэстэнэн, көмүс күлэһэҥитин тоҕон, үлээбиккит үп буолан үрүлүйдүн, хамнаабыт харчы буолан халыйдын. Бастакы бараммат барҕа баайданыҥ, кэстэххэ кэхтибэт кэскиллэниҥ. Айыһыккын Ыарыы муспатын, дьаҥ-дьаһах дьаадьыттын, үөттүнү күөрүлгүйбэтин, аллараттан кыаргыйбатын. Аһатан олорор айылҕатын харыстааҥ, айылҕалыын алтыһыҥ, атын нээлээхтэр айылҕабытын өрөтүүрдээн, харыталаан, дьахтарбытын, үрэхтэрбитин, өрүстэрбитин, күөллэрбитин сүөрдэн Ону көмүскэһиэҕиҥ. Сатаабаккыт сатанан истиҥ, өйдөөбөккүт өйдөөн истиҥ. Тахсар күҥҥүт таһаарыылаах буоллун, үүнэр күҥҥүт үөрүүлээх буоллун. Тоҕус суолу тобуллан истиҥ, аҕыс суолгут арыллан истиҥ. Сах саҕаттан салҕанан көтөлбүт саха омугун тайдар саҕахтара салҕанан истин, истиннэр. Үүнэр күммүт үүнүүлээх буоллун, тахсар күммүт таһаарда. Урааҥхай ыалын киэнэ Уһуллаа буолун, такайан кина тардылаа Арбытын сатанан истин, олгут баһатыгынан. Оруй айхал! Оруй туско! Айхал мичил! Айхал мичил! Туско! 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 Айыларым бар, күүстэр бар, айыларым бар, махтал. Аал уотунан аяхтаммыт албан талбанааттарыгар ардахтаах ас үрдүн анаан уунар күммүт буолла. Алгыс амалыйан ааттастыбыт, аяқ тутан, аяқ тутар күммүт буолла. Ыһыах алгыстаах кымыһынан күндүлүүллэр нэһилиэк аҕа баһылыгын уонна нэһилиэкпит ытык дьонун. Быйыл нэһилиэкпит Наахара диэн аатынан сурукка киирбитэ 300, олохтоох кулууппут тэриллибитэ 85 сыла. Нэһилиэкпитигэр бу бэлиэ сылларынан араас тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Ыһыах күнэ үүммүтүнэн, самаан сайын салаллан кэлбитинэн эҕэрдэлиир нэһилиэкпит аҕа баһылыга Александр Николаевич Григорьев. Күндү Киристээх нэһилиэгин олохтоохторо, убастабыллаах ыалдьыттар! Эһигитини бука барыгытын бүгүн үрүҥ тунах ыһыахпыт алгыс ылар күммүт үүммүтүнэн итиитик истинник олохтоох дьаһалта нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Саха киһитэ сайын бу күөх от үүннэҕинэн төрүт былыргаттан бу үрдүк айыылартан алгыс ылар үтүө күммүт буолар. Ол курдук биһиги нэһилиэкпит быйылгы ыһыаҕа ананар. Биһиги нэһилиэкпит, ол эбэтэр Наахара нэһилиэгэ төрүттэммитэ 300 сыла, колхознай кулууп биһиги нэһилиэккэ тэриллибитэ 85 сылын уруйдаан айхаллаан быйыл 2021 сылы атаарабыт. Бу улахан тэрээһиннэр биһиги нэһилиэккэ киэҥ улахан программанан мероприятиеларынан буола тураллар. Ол эрээри биһиги бары билэрбит курдук быйылгы сыл бу хааччах тар баалларын үрдүнэн биир төһө кыалларынан улууска, нэһилиэккэ төһө кыалларынан бу тэрээһиннэри ыытабыт уонна аны күһүн бу нэһилиэкпит 300 сыллааҕы түмүктүүр тэрээһини Хэнтээп ыйга ыытыахпыт. Онон биһиги бу сахалар бүгүн үрдүк аар айыылартан көрдөһөммүт биһиги этэҥҥэ биһиги нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ элбэх оту оттооннор сир аһын хомуйаннар айыны үтүөтүк көрүстүннэр диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна нэһилиэгим дьонугар, убастабыллаах ыалдьыттарга бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ баҕарыам этэ чэгиэн, чэбдик олоҕу, иллээх-эйэлээх олоҕу. Урааҥхай саха уруйдаах түһүлгэтиттэн алгысчыт арчылыыр алгыһа, үтүө дьон түстээбит үөрүүлээх тыллара, айыы көтөрө кыталык буоланнар үрдүк мэҥэ халлаан үрүҥ айыыларыгар тиийдиннэр. Үөһэ дойду үтүө тыыннаахтара, үрүмэ олбохтоохторо, амарах алгыспытын аахайбыт туоһулара, күрдүөннээх көрдөһүүбүтүн ылыммыт быһыылара, ытык көтөрбүт ыралаах үҥкүүтүгэр күлүмнээн көһүннүн, кыталык кыылбыт кынатын дайыытыгар кылбаара сандаардын. Ааспыт сылларга биһиги кириэстээхпит номоххо киирбит сүүрүк аттарын дьон эрэ хайгыы көрөрө, кэрэ кэпсээн гынан илдьэ сылдьара. Түөрт түөрэм туйахтаах, хоройор кутуруктаах, сылайары билбэт быыппастыгас быччыҥнаах, уһун тыыннаах сүүрүк аттарбыт сүүрүүлэрин көҕүһэ, өрүкүйэ көрөрбүт. Ону Сунтаар ыһыаҕар сылдьыбыт эрэ барыта өйдүүр, үөрэ-көтө сэһэргиир буолуохтаах. Ол биһиги тыабыт хаһаайыстыбатынан дьарыктанар тэрилтэбит биир дьоһуннаах диэн туттуута. Оттон бүгүн ыһыах күнүгэр өссө биир үтүө сонун биһиги Кириэстээхпитигэр кэллэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх ветеринарнай бырааһа, Кириэстээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Климент Ильич Николаев Кириэстээх сүүрүк аттара диэн дьоһуннаах кинигэтэ күн сирин көрдө. Үрдүк өрөгөйө билбит үтүө сылларбытын ытык киһибит кинигэтэ дьоммутугар-сэргэбитигэр өрүү саната туруоҕа, килбиэн сирэ кириэстээх олохтоохторугар үйэттэн үйэҕэ дьоһуннаах бэлэх буолуоҕа. Көрсүҥ, Кириэстээх сүүрүк аттара кинигэ автора, Кириэстээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үтүөлээх ветеринарнай бырааһа Климент Ильич Николаев. Бу Кириэстээх совхоз үүрүк ылгылара улууска 14 төгүл бастааннар. улахан улуу кыайыыны ситиспиттэрэ. Манна да биһигини кытта күрэхтэһэр Арыылаах, Маар Күөл, Бордоҥ, Һүүрүк сылгылара. Онно даҕаны эмиэ һүүрүк сылгыларынан дьарыктанар дьоннор, тириэньэрдэр бааллар этэ. Былыр-былыргаттан ото биһиги күрэхтэһэн кэлбит нэһилиэктэрбит буолаллар. Бу 14 сыл устата бастаабыт биһиги саамай өрөгөйдөөх, улахан ситиһиилээх сылларбыт буолбуттара. Онон ити сыллары биһиги улахан ситиһиибит, нэһилиэккэ улахан ситиһии курдук өйдөөн-санаан сылдьабыт. Бу ситиһии улахан ситиһии туһунан мин кинигэ суруйбут киһи диэн өй-санаа киирэн маннык суруйуутун саҕалаан былыргыттан былыргы ыһыахтарга хайдах балаһыанньа буолбутун Биһиги өбүгэлэрбит хайдах сылгыны үүрдүбүттэрин туһунан ити өйдөбүнньүк ахтыылары, уруйуулары булан киллэрэн онтон аһаҕаламмыта. Манна ото мин биллэн турар бу Кинигэ тахсыытыгар 20 сыл, үс сыл устата үүрүк сылгыларынан дьарыктаммыт биһиги тириэньэрбит, ат баайааччыбыт Михайлов Владимир Николаевиһы кытары ото дьон маннык кинигэтэ таһаарыахха диэн сүбэлэһэн бииргэ үлэлээн Барыта аҕаламмыта уонна бу быйыл үбэ-харчыта көстөн бу кинигэ күн сирин көрдө диэн этиэххэ наада. Онон ити өрөгөйдөөх Ат сүүрүүтүгэр улахан ситиһиилэрбит бу нэһилиэк историятыгар хаалан кэлэр кэнэҕэски ыччаттарбыт, дьоммут-сэргэбит өссө даҕаны өйдүү-саныы сылдьыахтара диэн санаалаахпыт. Онон Мин ити кинигэбин нэһилиэк баһылыгар, администрация баһылыгар памятнай суруктаан биэрэрбин көҥүллээн. Ото дьэ бу өрөгөйдөөх ити сылларбыт Производствоҕа үлэ үрдүүрүгэр дьон-сэргэ өйө-санаата көтөҕүллэн туран үлэлээбитэ, хамсаабыта диэн этиэххэ наада. Уонна ото ылбыт бириистэрбит даҕаны ботуччулар МТС трактор, үс УАЗ автомашина уонна даҕаны Китай трактордара бэриллибиттэрэ. Климент Ильичка ытыс тыаһынан махталбытын биллэриэҕиҥ. Аргы түһүлгэтэ культура киинигэр библиотекаҕа сэбиэдиссэй Сидорова Людмила Афанасьевнаҕа кинигэ авторыттан Анаан отого эмиэ бу кинигэни Дьон-сэргэ билсиитигэр, билиитигэр-көрүүтүгэр туралларыгар бэлэхтиибин. Климент Ильичка истиҥ махтал дьонун-сэргэтин аатыттан, үлэлээбит тэрилтэтин аатыттан буруолуу сылдьар ипитии Кириэстээх сүүрүк аттара диэн кинигэ тахсыбытынан уонна өссө даҕаны Кириэстээх сүүрүк аттарын кинигэтин сүрэхтэниитигэр көрсүһүөхпүт диэн эрэнэбит. Күндээрэр күөх халлааҥҥа күнүм уота чаҕылыйда, орто туруу бараан дойду унаар түптэтэ буруолаата. Күн сирин дьоно күөх от дэйбиирдэннэ, үүнэр үтүө норуот үкэр күөх от үктэллэннэ, уйгулаах түһүлгэ олохтонно, эҕэрдэлээх ыһыах ыһылынна. Дьоллоох сааспыт тухары дьоһуннаан-маанылаан үөскээбит дьоммутун-сэргэбитин кытары чороон иһиппитин көтөҕүөҕүҥ! Үтүө дьыаланы оҥорооччу сылынан нэһилиэкпит кулууппут үбүлүөйдээх сылларынан улууска, өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр Кустук түмсүү бар дьонугар үтүө бэлэх оҥорор. Саргылана Васильевна Намылова, Раиса Ивановна Ушатова салайааччылаах Кустук түмсүү үлэлээбитэ уонтан тахса сыл буолла. Ол тухары араас ытыллар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан кэллилэр. Уонна күн бүгүҥҥэ диэри нэһилиэк олоҕор түмсүүлээхтик кытта айа тута сылдьаллар. Нэһилиэк 300, кулууп 85 сылыгар анаан кустуктар туох баар сатабылларын түмэн, кыһамньыларын ууран туран, дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕин тигэн, оҥорон түмүктээтилэр. Бу сүдүүлэлэрин бүгүн ыһыах түһүлгэтигэр аҕалан, бар дьоҥҥо аан бастаан көрдөрөн, Нэһилиэк аҕа баһылыга миинэр миҥэтин симэҕэ, үйэттэн үйэҕэ ыһыах аайы атын да кэрэ күннэргэ туттуллар, туһаныллар кэрэ бэлэх буоллун диэн нэһилиэкпитигэр бэлэх оҥороллор. Дьэрэ доҕоттор, түһүлгэҕэ көрсүөҕүҥ Дьөһөгөй оҕотун. Бу Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕин тиктилэр, быатын тоһоҕун бэлэмнээтилэр Александра Федотовна Никифорова, Галина Гаврильевна Варламова, Тамара Павловна Яковлева. Бойбурун оҥордо Луиза Никитична Тороп, бототун оҥордулар Татьяна Осиповна Платонова, Венера Семеновна, Анна Петровна Назарова, Анатолий Прокопьевич Иванов. Чаппарааҕы тиктилэр Люция Николаевна Скоблова, Христина Захаровна Маякунова, кычымнары оҥордулар Екатерина Гаврильевна Тимофеева, Раиса Ивановна Егорова, Лидия Николаевна Кантагорова, Бэрэмэдэй тиктилэр Надежда Егоровна Гаврильева, Луиза Никитична Тороп, Лэпсэни оҥордо Луиза Никитична Тороп, материалын биэрдэ Виталий Владимирович Каплин. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр салайааччы Раиса Ивановна Егороваҕа. Кириэстээх нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын аҕа баһылыга Александр Николаевич Григорьевка Кустук түмсүүттэн алгыстаах сурук Күн Дьөһөгөй оҕотун маанылаах толору симэҕин бэйэлээтэр бэйэбит илиибит имэҥнээх сылааһынан угуттаан, иэйэр куппут салайан биэрбит этиитинэн ситии быаны эрийэ хатан сиэдэрэй өҥнөөх кырадаһыннары наардыы ууран көнө суоллаах сииги кэлэччи тигэн бар дьоммутугар нэһилиэкпит сайда-үүнэ турарыгар сирдээн, айан суола үтүө алгыстаах буоларыгар анаан бэлэх ууннахпыт буоллун. Аһыныылаах санаалаах аһый айыы Дьөһөгөй аймаҕа орто улуу дойду ура уруйдаах уорҕатыгар олохсуйан үөскээбит көхсүттэн тэһииннээх көмүскэстээх санаалаах күн өркөн дьонноро, урааҥхай саха удьуордара самаан сайын салаллыыта, үкэр куйаас түһүүтэ, унаар түптэн уһаттыбыт, тоҕойдоох сэлэни туругуртубут, туораах күдүн туттубут, араҕас биэттэн араах аараахтаатыбыт, кугас биэттэн хойуулаатыбыт, кытык биэттэн кымыстаатыбыт, саалыыр биэттэн саамалаатыбыт, көгөччөр биэттэн көйүүлээтибит. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэни кытта Кустук түмсүү. Дьэ уонна бу маанылаах Дьөһөгөй оҕотун симэҕин Кустук түмсүү далбар хотуттара анаан-минээн нэһилиэктэрин баһылыгар өрүү ыһыахтарга, ыытыллар тэрээһиннэргэ мэлдьи дьэ атын минньэн киирэригэр анаан-минээн оҥорон туттардылар. Ытыс тыаһынан бэлэхтиэхэйиҥ, эҕэрдэлиэхэйиҥ доҕоттор! Харда тылы этэр нэһилиэк баһылыга Александр Николаевич Григорьев. Ытыктабыллаах Раиса Ивановна уонна Кустук түмсүү кыттыылаахтара. Эһигитини түмсүү айар коллектива Кириэстээх нэһилиэгэ олохтоох дьаһалтатын, нэһилиэк сэбиэтин уонна тус бэйэм ааппыттан уйгулаах сайыммыт кэлбитинэн тунах ыһыаҕынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Эһиги дьоҕус коллективка кэккэ сылларга усталарыгар чаҕылхай талааҥҥытынан, дьоҕургутунан нэһилиэк, улуус дьонугар-сэргэтигэр үтүө холобур буолаҕыт. Эһиги талааҥҥыт, оҥоһуктаргыт нэһилиэкпит киэн туттуута буолаллар. Дьон-сэргэ инникитин айар талаанын өссө киэҥник арыллан, биһирэнэ турдун диэн баҕа санаабытын аныыбыт. Эһиги ат симэҕин комплегын тигэн нэһилиэккэ дьоһуннаах уонна үйэлээх бэлэх оҥордугут, нэһилиэк дьонун-сэргэтин аатыттан дириҥ махталбытын биллэрэбит. Ытыктабыллаах Кустук түмсүү, далбар хотуттар эһиги айар үлэҕитигэр өссө элбэх ситиһиилэри, тус олоххутугар дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, уйгуну, быйаҥы, ыччат дьонноргут барҕара сайдыыны баҕарабыт. Эҕэрдэни кытары нэһилиэк баһылыга Александр Николаевич. Аан дойдуну айбыт, орто дойдуну олохтообут, сир ийэни сириэдиппит, үрдүк айыыларбыт, иһирэх иччилэрбит арчылыы, араҥаччылыы сырыттыннар. Бары үтүө үчүгэй, айыы нуһаран буоллун, уйгу быйаҥ олохсуйдун, ил ийэ эҥээрдэстин, айыы суола арылыннын, алгыс баһа сыаланнын. бар дьоммут! Кириэстээх Наахара нэһилиэгэ төрүттэммитэ 300 сылын туолар өрөгөйдөөх кэминэн, олохтоох кулууппут тэриллибитэ 85 сылынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Кириэстээх кэрэ сирэ ыллыыр, туойар, ыһыах күнүн уруйдуур. Килбиэн сирэ самаан сайыны көрсөр, кэрэ кэскил тускулун туойар. Үүнэ сайда тур, төрүт сирбит, төрүт дойдубут. Ыһыахпыт алгыстаах түһүлгэтин эр дьоммут ырыатынан ситэрэн-хоторон биэриэҕиҥ. Үбүлүөйдээх сылга нэһилиэкпит өрөгөй ырыатын бары бииргэ ыллаһыаҕыҥ. Кириэстээҕим, күндү мин дойдум, Айхал эр дьон вокальный ансамбла. Үрүҥ тунах ыһыахпыт үөрүүлээх түһүлгэтин, кэскилин тэрийдэхпит, үтүө-мааны дьоммутун алгыстаах аартыгынан айхаллыы көрүстэхпит, айыы сырдык тыынын арчылаатахпыт буоллун. Түмсүүлээх түһүлгэ саргыта салалыннын, өрөгөйө үрдээтин. Күндү доҕоттор, уйгулаах ыһыахпыт аһыллыыта манан түмүктэнэр. Аны аҕыйах бириэмэннэн икки чаастан Кириэстээҕим күндү мин дойдум уйгулаах ыһыаҕын кэнсиэрэ саҕаланыаҕа. Бу түһүлгэҕэ икки чаастан.